Так, сөздерін оқы. Ағылшынша, қазақша емес. Қазақша жоқ қой, тар деген. Сондықтан осы жазылған ағылшыншасын оқы. Оңай екен ғой, жаппай. А, оңай болса, как раз қазір өзің отырасың сол кезде. Үйіресің. Ары қарай. Так. Так, келесіні басасың, стрелканы басасың. Мынаны бас. Так, қайтадан. Мынаны бас. Қатай тұрсын. Мынау. Мынау біреу, мынау көрді ма? Паспорт. Так, енді. Енді түсіндір кімге, Нұрайға. Анда жүрін істеу керек. Мәшке көпше. Бас. Мәшке көпше сіздер жүріміз. Мәшке декесе де қысы. Дауысын дәріптен басталса. Дауысын. Оно бесте бес. Оно артық. Ош жүрге ғой. Аңызды. Нарақта йо-йо. Не дапай? Дауысыз әрпен басталса? Дауысыз, дауысты. Дауысыз, дауысты. Көпше түрі. Көпше. Көпше, дауысты, дауысыз. Ну, дауысты әрпен, е? Иә. Сон кем ар? Мен ойнам білем? Пен бүйін. Өзің дауын берем. Да, қойып отыран сөйлемді оқып отыр. Итса пенге бейін. Қарай. Көпше тұрып. Болды көпше тұрып. Дея. Так, не болды? Close, жабу, window, терезе. Stand up деді ғой. Сит даун дед ма? Ну, да, ты.